Lucas Kapitulo 14. At milyari, inyang linubya king balena ning metong apeka punda ding Fariseyos, king misan asabat, bang mangan tinapi. Ila babantende. Atoy ni, at king arapana ing metong alalaking mangalbag. At may kibat ya ay Jesus, minyabiya karing talaturunan ni kautusan, at karing Fariseyos, nga na, katuliran impakayap king aldo sabat o yali. Dapot ila bubulad, at tela na ni, pepakayap ni, at pepalakwan ni. At sinabi na karela, nino kaya kayo ingating asno o bakang lalaki, amabaldug king talaga, at ene kanita mo rin isaka, king metong ayaldo sabat. At ere pasibayong apakibatan, king bagi ay ti. At minyabiyang metong ayalimbawa karing inagkat, inyang apagumasdan na, king pipilinan doding mo munang luklukan, king dulang. Nung inagkat na ka ning ninumang tao king kasal, kalulukluk king mumunang luklukan. Muling magkang atinyang aliwang agkatan, alalong mal keka. At lapita na ka ning minagkat keka at keya, at sabya na keka. Dinan ming luklukan ini, at ika kanita, magmula na kang dumine, amiyabiya keka, ing tauling luklukan. Dapot nung inagkat da ka, umeka at lukluk ka kintauling luklukan. Bang nung datang neing minaus keka, malyaring sabyanak keka. Kakaluguran, malaus ka king masidwan. Kanita, mirinan kang kaligayan, king arapanda, di hanggang kayabe mong makalukluk king dulang. Uling imbalang metong asasaplala na ing sarili na, mibabaya, ating magpakababa, misaplalaya. At sinabi na naman king minagkat kaya, nung gagawa kang paugtungan o hapunan, mawausan ding kakaluguran mo, ni ding kapatad mo, ni ding kamag-anak mo, ni ding siping mong bale o mabandi. Magkang ila, agkatanda ka naman, at ablasananda ka. Dapot nung magtao ka, yagkat mo ding maluka, ding pingkul, ding pile, ding bulag. At magignuan ka, uling ila, alalang sukat yablas keka. Uling miyablasan keka, keng subli lang miye, ding banal. At inyang damdama na iti, ning metong karing atsyong kayabe ng makalukluk king dulang. Sinabi na kaya, nuwan niya ing mangan tinape, king kaharianan ng Diyos. Dapot sinabi na kaya, ing metong ataw, ginawayang metong amaragul ayapunan, at tinagkatno ding dakal. At king oras na ning apunan, tiburane ing kayang ipus, bang sabya na karing inagkat na, umeko keni, uling makasadya nangan. At ilangan king metong apamisang guni, migmulano ngang ginawang sangkan, ing mumuna sinabi na kaya, sinali kong metong amarangle, at kailangan kong mako, at lawan ke, pakisabi kong mayap ke ka, tanggapan mo ing sangkan ko. Ating metong nga na, sinali kong 5 kaparis abaka, at umeko, bang subukan ko la, pakisabi kong mayap ke ka, tanggapan mo ing sangkan ko. Ating metong sinabi na, kay bat-ibat ko pang mi kasal, at uli na niti, kumalyaring ume. At mi balik ya ing ipus, at pepabalo no king ginuna deting bage. Kanita, ing ginuning pi bale-bale, king kamwana,
Sinabi na kingkeyang ipus, umekang malagwa karing dalan, at karing pigulot ning syudad, at dalan mo keti ding maluka, ding pingkul, ding bulag, at ding pile. At sinabi na ning ipus, Gino, makatupad na ing inutos mo, at makanyan man, atin pang karinan. At sinabi na ning Gino king ipus, umeka karing daklat, at karing mulahan, at pilitan mong lungub, bayang kumat mo, ing baleko. Huling sasabihan ko kay kayo, king ninuman karetang inagkat, etakman king kakong apunan. Ngeni dakal lang tao ding tinukikeya, at melikidya, at nga nakarela. Ninumang umeka na ako, at ene isakwil iibana, at hindu na, at ding asawa na, at ding anak na, at ding kapatad ng lalaki, at ding kapatad ng babae. Agyang ing biyen ng sarili, malyaring maging alagad ko. Ninumang mamusan king kayang krus, at etuki king tauliko, malyaring maging alagad ko. Uling nino ke kayo, nung bisayang mitalakad metong atore, pamulukluk, at balakan inggugula na, nung atin yaking maging kailangan na, baning apayari? Magkang nung kaybat na ning abili ing katatalakaran na, at ene apayaringan, ding sablang manakit kaniti, pagmulanda ing isunure. Sabyanda, iting taong iti, pigmula na ing telakad, at ene ayari. O ninong ari, nung saganayang makipamok sa langking aliwang ari, palukluk, at balakan na, nung arapat ng luwal makitalad, karing apulo ng libo, king daratang asalangkeya, makiadwang 10,000? O kaya, kabanging metong marayuya pa, mitubudyang metong atubod, at adwan na ing kapayapan. Inyapin, balang metong kekayo, makalakwan king sablang bage aatyokeya, malyaring alagad ko. Mayapin ing asin. Dapat nung ing asin man, mawala ing kalat na, nano ing panalat kaniti. Agyang king gabun man, agyamang king pibubuntunan dinat, na dapat. Ding tao, yugsera luwal. Nung nino ing makibalugbog ang makiramdam ya